Awak pusako? Ya. Tu ndak ado ka lapau tu? Ndak ado ka lapau tu. Awak ka lapau di ma? Tampek bini awak. Oh, tampek. Anu, bincang-bincang awak ko sabananyo bukan manyuduikkan sesiapo ajo ko doh. Iko mangangkek kasanah awak tempo dulu. Tempo dulu. Ndak dapek di pangka, di ujuang dapek. Oh, gitu. Iya, arti e. Kalau di pangka mo, awak gala dari ayah. Iya. Ah, kalau di ujuang mo, suku dari induak. Dari induak. Assalamualaikum. Salam. Masuklah. Ya. Ya. Mano tadi ko? Ah, biaso jo. Oh, sehat? Alhamdulillah. Malam-malam, oh, lah jam 10, 10 lagi ya? Oi, ko jo. Nyo. Ni ndak baluluak lah dapua, eh? Indak. Ya, betul. Betul. Kalau kini ko, ya, di awak di kota, ya, jadi jarang baluluak. Memang tahu, di kampuang kan, kalau lah malam-malam ko pai, tentu apo, baluluak, tahu baluluak lah kandang tu, apo kandang. Ya. Kaba ajo deh itu dulu jo. Cuma nan di awak kini kan, kini ko istilah ado nan mausuah dalam ati, nan mangambang dalam pikiran. Ah, tu. Nan baganja-ganja di ati, ya, takilan-kilan di mato. Tantang masalah kabiasoan awak dulu di kampuang. Kurenah lah istilahnyo lah. Kurenah, ya, atau kasanah. Kasanah awak lah kan. Jadi kini ko malatakan sesuatu tu ndak pado tampek deh. Bak patah jo tadi deh. Ya. Ah, jalan ba? Jalan diasak urang lalu. Ah, oh itu. Yang tadi awak carito sore tadi tu? Ah, ya. Jalan diasak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Ah, itu kini. Jadi, kiro-kiro pasan ajo atau nasihat ajo, ya, untuak kito di kampuang maupun di rantau urang, ya, kini ko, ya, tantang manampekan diri di tampeknyo. Ah, tu. Itu. Memposisikan, ya, ndak? Memposisikan diri pado tampek. Ya, kalau itu nan adiak tanyoan, namo kena ah. Wah, ui tu jo ah. Ah, tu lah. Buat iye tadi ka. Wah, iye. Ayo, lah malam, rumah lah kama di, lah ka lalu. Eh, ndak mungkin lah, jangan buat iye. Ah, ti. Ya, kalau awak ko minum ambiak aia lah. Ah, iyo. Baiklah, dunsanak. Ya. Basobok baliak jo ambo, Eza Arnedi. Ah, jan lupo, dunsanak, untuak mandukuang channel iko supayo tatap bakambang, supayo video-video barunyo dapek dunsanak yang labiah padiah, yang labiah manggigik lai daripado video kini ko. Ah, jan lupo di-subscribe, ditakan like dan notifikasi, supayo satiok ambo ma-upload, ya, itu notifikasi lansuang ka HP dunsanak. Ya. Ah, yo, sakian sajo. Kito lanjuik. Ah, iko adiak ko Uda ko atau Ajo? Ah, nyo iko sabananyo. Ah, nyo ka mambahas ko tantu di Nyo, kalau sabananyo di ambo jo. Ya. Kalau nan suku ka ambo kan Koto. Ya. Cuman masalah nan Ajo tanyo tadi. Ya. Tapi sabananyo malulu nyo jo ah. Ah, lah malulu. Ya. Awak ko sabananyo Uda jo. Tapi aman ko dia. Ah. Ndak dapek di pangka, di ujuang dapek. Oh, gitu. Iyo, arti e. Kalau di pangka mo, awak gala dari ayah. Iya. Ah, kalau di ujuang mo, suku dari induak. Dari induak. Artinyo, ndak usah, ndak ado masalah tu. Ndak ado masalah. Iyo, ndak ado masalah. Itu kan sejarah sabananyo. Sejarah. Tapi kalau untuk apo, ndak ado perbedaan tu sabananyo. Kalau dulunyo iyo. Dulunyo iyo. Tapi kan sejarah tu ndak bisa ditinggaan. Cuma kini ko di awak urang Piaman, Iya. Nan adaik, apo, nan adaik nampek, eh. Tibo di nagari luak Piaman, di rantau ko, tibo kan adaik nan diadaikan. Adaik nan diadaikan. Iya, adaik nan diadaikan. Artinyo adaik awak bisa ndak ado di adaik urang, di luak nan lain. Bisa batikai. Bisa batikai. Nah, kalau di awak misalnyo di Piaman laki-laki bajapuik. Iya. Nah, kalau di Payakumbuah ado urang suduik. Adaik suduik namonyo. Nah, padusi lah bapinang namonyo tu nak, lebih kurang. Ah, tapi awak ndak bahas adaik urang doh. Ndak bahas adaik urang. Ah, ko nan awak, nan adiak tanyo tadi tu, itu tadi lah. Karano awak mangangkek itu, mangkonyo Ajo tanyo tadi tu. Kalau Ajo memang bagindo. Oh, bagindo? Ah, bagindo. Bagindo sabatang. Bagindo nan sabatang? Iyo. Batembak jo badia jo tu. Iyo, 700. 700. Ah, tapi ko bukan maapo ko doh. Iko sanang mamperkenalan diri. Indak, jadi supayo tahu doh nan mudo-mudo. Iya. Jadi kalau nan bagindo ko biaso bakabek kain kuniang jo. Oh, iyo. Eh, indak bagindo deh, kabek jo. Sutan kabek jo. Kalau manyapuik, manyapuik. Payuang bakabek. Kalau bakabek, bagindo salah. Aku pegang bagindo lain. Payuang bakabek. Ah, jadi itulah mah tadi. Ah, kenapo Ajo tanyo bana tadi, nah. Anu, pertanyaan nan tadi tu manyangkuik itu sabananyo. Ah, manyangkuik tadi. Kalau untuak mambaliak ka balakang awak lai, nan kurenah awak nan baiak di zaman-zaman dunsanak-dunsanak awak nan dulu, nan dapek, yeh. Iya. Ungku-ungku awak, mamak-mamak awak nan dulu, yeh. Iya. Itu ndak mangacu kapado aponyo tu. Kalau nan manuruik Jo, eh? Tigonyo. Tigo. Yo, tigo. Tigo pakaro sabananyo. Patang lah, lah tigo parkaro untuak tigo parkaro. Ah, itu tu kan sehat ekonomi tu didapek tu dicaliak do sehat badan, kan itu kata. Iya. Iya, kini kalau ko nan tigo, eh? Nan tigo ko, sia awak. Sia awak. Ah, siap itu, baa awak. Baa awak. Ah, lah tahu awak sia awak, baa awak, di ma latak awak. Ma latak awak. Ah, makonyo basangkuik jo batanyo tadi. Ah, kalau ndak tahu awak sia awak, ah, tu lah payah. Itu mukasuik. Eh, itu mukasuik. Jadi sia awak, lah tahu awak sia awak. Ah, lai tahu sia awak ko? Baa caro, eh? Batanyo awak ka diri awak surang. Waden ko sia? Ah, lah tahu awak. Ah, tunggu lu, Jo. Jadi kecek awak, sia awak ko? Iya. Samo jo sia namo awak, model tu kecek awak tadi tu. Nah, iko labiah dalam deh ko. Nyo iko, ah, nyo supayo taindak, tibo di dado di busuang, tibo di paruik di kampihan. Kalau lah tahu itu, ah, awak bisa manempatkan diri. Oh, ah, kalau ndak tahu awak tu tibo di dado di busuang, tibo di paruik di kampihan. Itu nan kalamak di awak. Nan kalamak di awak. Ah, jadi kalau tahu awak sia awak, sia awak. Ya. Ah, apo kalabiahan awak? Apo kakurangan awak? Baru tahu awak baa awak. Ah, baa awak ko, awak hubuangan jo urang lain. Baa awak jo urang. Baa awak jo urang. Karano lah tahu awak kalabiahan awak, tahu kakurangan awak, baa awak jo urang lain. Nah, lah tahu awak beko baa awak, baa awak baitu juo urang jo awak. Nah, itu. Baa urang jo awak, karano awak jo urang tu baa. Nah. Agak apo namo ko, apo namo ko? Kalau ndak pandai lo ko salah-salah lo pangartian ko. Iya, iya. Baa awak. Nah, kelas lah nan katigo, lah tahu awak sia awak, baa awak, di ma latak awak. Ah, dari sigo nan tigo ko lah beko, ado patanyaan-patanyaan beko, ah, kainin dihubuangan itu. Ah, ka situ dihubuangan. Ah, beko caro-caro dulu di kampuang. Masuak di ma latak awak ko di ma rumah awak? Indak. Oh, indak lah. Iyo juo tu. Tu kan banyak pertanyaan. Di ma latak awak? Di ma latak awak ko, di ma memposisikan diri awak? Oh, memposisikan diri. Ah, kalau awak pusako, di ma posisi pusako? Kalau awak sumando urang, di ma posisi sumando? Itu mukasuik, eh. Oh, ya tu. Bukan latak awak di rumah tu. Itu benda tu. Ha, awak kan ndak benda tu. Jadi mukasuik lah tahu awak, sia awak. Sia awak. Ha, baa awak. Baa awak. Di ma latak awak. Ha, itu. Ha, curai ciek je. Ha. Nak tarang jalan ka apo? Ya. Contoh iko. Kalau dulu-dulu masih dapek ajo, mo awak kini ko mudo lah talampau, tuo alun. Tuo alun. Ha, ya. Kalau dikecek mudo ndak doh. Kecek mudo. Umua lah 40, lah 40 satangah kan. Ya, jadi mudo talampau, tuo balun kan. Oh, tapi tunggu dulu, Jo. Kalau saat-saat umua yang ampek satangah ko, Jo. Ya. Iko saat-saatnyo Rasulullah jadi rasul ko. Kok rasul tu ijo, awak kan ndak. Awak kan maikuikan rasul. Ya. Jadi sabananyo awak ko kan, Ya. iko kalau salah ko, tolong dibilai. Ya. Jadi maksudnyo awak ko di saat umua di ateh 40 itu saat-saat matang. Ah, ya. Lah di puncak awak. Lah di puncak. Lah turun lah tibo lah tu. Lah ka bawah lah itu. Ah, jadi baliak carito tanyo tadi, adiak tadi nak. Carito awak tadi. Ya, jadi di ma awak, sia awak, baa awak, di ma awak, di ma latak awak maksudnyo. Ah, itu dicontohan ka apo tu? Ah, nan tajadi dulu. Dulu, waktu dulu, nan nampak, nan dialami, itu masalah apo? Masalah kehidupan awak di kampuang. Dulu di kampuang tu, sumando, iyo sumando. Mukasuik tu, iyo sumando. Iyo sumando. Di manampekan dirinyo sabagai sumando, di ma? Contoh, di musajik je lah, solat awak. Ha. Sumando punyo saf tersendiri. Walaupun di apo, ndak buliah lo deh. Tapi lah mode tu kurenah awak dulu nan baiak tadi tu. Jadi sumando tu, itu dari kida imam ka ilia tu. Ka ilia. Ya, kalau di kampuang kan ka ilia lah itu. Ilia mudiak. Ilia mudiak. Jadi kalau adok musajik ingkin ka bilaik awak, awak di balakang imam salah kida tu sumando. Salah kida sumando. Salah ka mudiak, ka mudiak ka suok. Ka suok. Imam, mudiak namonyo kalau di kampuang kan. Ya. Ha, itu pusako. Pusako. Ha, beko antaro pusako ko biaso dibateh dek garin ko. Muazin. Oh, pakiah. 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 Pakiah tu biaso kan urang nan lua tu. Di atah, di surau awak. Iyo, untuk azan-azan pagi. Ya, azan pagi. Azan lah, maurui-urui musajik. Ah, maurui musajik. Kalau di kota ko marbot namonyo itu. Marbot namonyo. Oh, itu nah marbot. Kalau di kampuang awak, garin itu. Manggulo apo, maurui-urui musajik, garin. Maurui musajik. Iyo. Itu ado filosofi. Itu filosofinyo. Yang tadi tadi, lah tahu awak sia awak, baa awak, di ma latak awak. Di ma latak awak. Jadi kalau awak pusako, di ma awak katiko di kampuang awak. Kalau awak sumando, awak sumando di kampuang bini awak. Kampuang bini awak. Masuak lo beko tu, balapau. Kalau di Piaman tu nan ka lapau, sumando. Sumando. Iyo. Jadi mode awak pusako tu ndak ado ka lapau tu? Ndak ado ka lapau tu. Awak ka lapau di ma? Tampek bini awak. Oh, tampek. Anu kan sabuik tadi mo. Nan ka lapau tu sumando. Sumando. Iyo, sumando nan ka lapau. Indak nah awak sumando siko di tampek bini awak sumando. Sumando awak. Iyo, iyo. Ha, jadi awak ko sabananyo ka lapau. Ka lapau. Tampek awak nan babeda. Ha, kalau awak ka lapau, di kampuang bini awak. Kampuang bini awak. Di rumah, di rumah apo? Di rumah bini awak. Kalau istilah dulu, di rumah anak. Di rumah anak. Ah, iyo, iyo. Kalau awak di kampuang awak, awak ndak ka lapau doh. Ndak ka lapau doh. Awak ka surau. Ka surau. Siap itu kalau di lapau, kalaupun awak ka lapau, itu mancaliak juo. Caliak situasi. Ha, situasi. Kalau lah ado duduak sumando awak di sinan, awak ndak duduak di sinan doh. Baitu juo sumando. Lah ado pusako duduak, jan duduak lo sumando di sinan. Itu namonyo cari lapau lain, yo. Cari lapau lain. Iyo. Jadi, itulah kalau untuak kasana-kasana di kampuang tu, nan di apo di kampuang. Jadi, iko kok kalau baa namonyo, malu batanyo sasek di jalan. Yo. Jadi iko sabananyo. Apo, baa sabab mangko nan mode tu ndak buliah mode tu? Apo dek butia awak kalau duduak samo nan mamak rumah kai? Istilah dek butia tu bisa ajo. Nyo kano apo tu? Nyo ado nan saparuik, ado nan sabilai, ado nan sapayuang, ado nan sakampuang, ado nan sanagari. Iyo. Nan sanagari ko beko nan sakampuang tu ado nan sasuku. Iyo. Nan kadai di ateh ado sanagari. Nah, jadi ko harus diduduakan pado tampeknyo. Makonyo kalau seandainyo, kalau nan saparuik tu lah jaleh namo, kakak kanduang. Iyo. Kalau sajurai tu lah agak kalua saketek. Lah sapayuang, lah sapamarentahan lah. Artinyo, suku bisa beda, hubungan kekerabatan, apo, lah jauah. Sakampuang, sasuku, sanagari. Iyo. Jadi mangkonyo, awak di kampuang tu di Minang lah pado umumnyo biliak babiliak. Biliak babiliak. Iyo. Artinyo, baliak awak carito tadi, di ma awak, di ma latak awak. Di ma latak awak. Itu biaso nampak dulu. Kalau ado alek baiak. Iyo. Kalau kakak awak lah jadi anak daro, kamanakan awak lah jadi anak daro, etek awak lah kok jadi anak daro. Pokoknyo nan barusi nan baralek di kampuang. Nan dulu, eh. Iya. Kalau awak nak mambahas nan kini, kalau awak nan dulu. Awak nan dulu, bahas. Jadi, kalau wakatu baralek, ajo masih dapek dulu. Niniak mamak tadi duduaknyo ado tampek. Di bawah tirai. Di bawah tirai. Nah, tapi di bawah tirai, di ma tirai? Nah, kan iko. Di ma tirai, Jo? Kalau dibuliah di apoan? Di ilustrasian, Iya, ilustrasian. Kalau pintu tu jalan ka masuak, ka suok awak masuak pintu, biaso kamar-kamar. Kamar. Ko duo, ko tigo, ko balakang. Oh, jadi zaman dulu rumah tuo atau rumah gadang istilahnyo. Pasti di suok kamar e. Kamar e sabarih e, Jo? Sabarih e. Salah suok tu. Salah suok. Ka masuak. Biaso lah. Ndak ado berok-berok model iko. Ado berok. Tu lapang tu, tu pintu lo, pintu dapua nampak di lua. Iya, iya. Pintu muko ko jo pintu balakang tu satantang. Biaso lah. Iya, iya, iya. Ka ruang tamu, di muko kamar, ka ruang tamu. Lah, kalau dulu yo, itu mamak adaik, niniak mamak duduak di bawah tirai, itu pas pintu ka masuak, sabalah kida, tu langsuang tampek niniak mamak. Itu namonyo, nyo tahu inyo mamak, nyo tahu baa nyo bamamak, baa jo kamanakan. Iya. Tahu tampek e di ma. Tahu tampek di ma. Itu dulu tu. Filosofi mangko duduak sinan baa tu, Jo? Tunggu dulu, carito ciek-ciek dulu. Ade. Nah. Nah, sumando di ma latak e? Di sumando nyo mambalakang kamar. Mambalakang ka pintu kamar. Iyo. Karano sumando tu kalua dari kamar, itulah ibarat e. Hanyo mambalakang kamar. Nah, nan pusako, nan pusako rumah, Iya. Mamak rumah, itu di muko, di hadapan jo sumando tadi. Sumando tadi. Dibateh dek jamba, dek jambuan. Nah, mamak samo sumando dibateh dek jamba. Dibateh dek jamba. Ado jamba tu. Tahu jamba, indak? Iya. Ingek kan? Nan pakai tuduang tu. Ado singgang ayam ke dalam. Ado di situ tu. Nan dakek kamanakan tu ndak ado bateh ko doh. Nyo mamak kamanakan siko ko. Nan di siko, mungkin kalau ndak ado itu mungkin baputi awak. Baputi awak. Itu istilah e. Iya, iya. Baa ko filosofi mamak tu di muko? Baa mamak ko di muko madok ka balakang? Filosofinyo, nak nampak jalan ka balakang, nak nampak dapua, nak nampak nan ka di apo di balakang. Nan ka dibilai, ya. Nan ka dibilai. Lai barasok, itulah umpamo. Nan apo di sinan. Nan kurang, Nan kurang. Nampak. Kalau seandainyo duduak madok muko tu, tu ndak tahu, urang datang, ya, tahunyo. Makonyo palaminan tu satantang jo tirai tampek niniak mamak mahadok ka palaminan. Makonyo palaminan urang dulu tu di dalam rumah. Dalam rumah. Ndak ado di lua, di urang. Kini kampuang kan masih dalam rumah, Jo? Itu kan lah batambah adaik namo ciek tu. Adaik awak ampeknyo. Ndak, kini masih dalam rumah kampuang. Oh, kampuang masih rumah? Masih dalam rumah, Jo. Sampai kini masih dalam rumah kampuangnyo. Iya. Ado pindah-pindah ka lua. Ado lo, nampak, batak lo di lua, pentas. Oh, itu tampek manyambuik tamu tu, Oh, itu. Bantuak e lai, bantuak. Bantuak palaminan lo. Nan palaminan sabananyo dalam rumah. Dalam rumah. Kalau lai dalam tu, berarti apo? Jadi, di lua kalau baralek, ado lo tampek mamak duduak. Babuek anu tampek tu. Batirai lo di lua tu. Oh, kalau baralek? Iyo. Iyo ndak badapek doh tu, Jo. Ajo badapek ajo tu. Batirai lo di lua. Nan satau awak baralek ko ado namonyo tagak pondok, kan. Iyo. Jadi, wakatu tagak pondok ko nan dibuek pondok jamuan. Iyo. Pondok jamuan ko cieknyo sabarih panjang. Iyo, tu jamuan. Nan tampek mamak tu ndak dapek doh. Dulu ado tampek mamak dibuek lo. Batirai, batabia batirai lo sinan tu. Bakasua lo. Nah, kalau mamak di wakatu alek lah pacah, mamak nan duduak tu. Oh. Nah, beko lah salasai alek, inan tampek baetong. Iyo, baru takana dek Ajo. Di ma nampak, eh? Ado 2 tahun nan lalu, Ya. ado anak kakak dek awak, anak kakak rumah, Ya. manikah ka daerah Tiku. Ya. Sinan masih ado nampak tu? Masih ado. Masih ado. Ya, itulah, model itulah sabananyo nan dulu-dulu, ya. Dulu, ya. Ya, bukan berarti awak kan maingek-ingek manimbua tu. Garih nan jan ilang, jajak nan likua, kan. Iya, iya. Kok lalok manjagoan. Talupo manimbua. Talupo manimbua. Ha, jadi ujuang iko sado, umpamo apo untuak aponyo. Jadi katiko awak sia awak, lah tau awak sia awak, lah tau awak baa awak, baa awak, Baa lah tahu lo awak di ma latak awak. Ah, tu, adaik awak kan, apo? Amun kan syarak mangato adaik mamakai kan. Iya. Nah, jadi basandi ka Kitabullah awak sado kan. Iya. Ah, dalam Islam sabuik juo, katiko awak bisa babuek sasuatu, khairun nas anfa'uhum linnas. Iya. Ah, sebaik-baik manusia bermanfaat bagi manusia lain. Nah, itulah nan diharapkan awak ko. Jadi, bincang-bincang awak ko sabananyo bukan manyuduikkan sesiapo ajo ko doh. Iko mangangkek kasanah awak tempo dulu. Tempo dulu. Ah, nan tajadi nan dulu, nan memang patuik nan ka diangkek baliak. Diangkek baliak. Ah. Muan sabuik tadi, dia apo mu? Jajak diasak di urang lalu, cupak di Dituka pangaleh. Iya. Ah, supayo bamatang sawah. Supayo bamatang sawah. Ah, kalau ado nan tasingguang, iko bukan apo ko, kalau sentiang mintak dibilai. Kok tasalah, maaf banyak. Maaf banyak. Anang kodim sipaik Allah. Banyak sipaik Allah. Ah, baiaklah sanak. Nampak e kok lah balayia tibo, lah tibo di pulau. Kok bajalan lah tibo di bateh. Ya. Ah, mungkin kito sudahi sampai siko. Ah, sabalun iko disudahi, yo dimohon sakali lai untuak mansubscribe, ma-like, mambagikan, dan manakan notifikasi, lonceng, supayo pabilo ado video baru nan labiah padiah dari kini ko, ya, lansuang ka HP dunsanak masuak e. Yo. Ah, yo, tapi jan lupo subscribe jo channel Ajo Ambo ko, ya, nan banamo Buyuang Indra Channel. Buyuang Indra Channel. Ah, sakian sajo sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.